Mas kumambang ngudiang ento raosang beli. Riwau kadi punika, inggihan raos Pan Balang Tamak nuturang pidabdab sane sampun lintang, ne mangkin katimbal raris ulih. Ipun Men Balang Tamak, tuh beli, beli Pan Balang Tamak, ngudiang ento buin sanget lakar kenehang beli, ngudiang ento men buin lakar obat abit beli. Wiréng suba liwat. Cen ke makawinan tiang nuturang nyatuyang buka keto kapining ragan beli mapan pidabdab laksanan beli ngajak tiang suba joh pida suba liwat. Doyan ada nak miragi. Terus terang dogen nyen beli, dikalaning beli ngraosang unduke ane liwat, jejeh titiang kaliwat doyan-doyan nyen ada lantas anak mirengang, ada anak madingehang. Ngawe lek jeroning manah. Apa buin lantas beli ngajak tiang suba madan tua to? Bok beline bom warna dadua, cero di airport uban. Tiang masih keto, gigi suba keliling kota pawai. Le ati nyen beli doto buin sanget ang idiolas. Ji kuda le ati beli tegarang, tegarang keneh.